Melo-melo sia jaringan sau tina. Anjur rukomu ya kila. Kenapa? Oh, apa kejadian laut ya? Dasar sesuatu yang tidak diinginkan. Ini memang sau jadi. Iya, dasar ke apa? Kalau padi basah deh, nah. Sampai sini suara. Iya to benena tu tinggi suara, na tae' nalolos bisa, na mangalli anu, rukunna, masondari. Iya. Ada kursi. Iya to, to lolos na anu to, na saba' mencalon bupati, terpaksa na anu apa? Tinggi suarana tu benena pabassang, tapi tae' nalolos saba' masa 40.000 kayaknya. Sedangkan Epa kan 25.000 ri. Tapi den nasang suarana to anunna. Banyak lolos. Konna to. Kaya pale te pemilu to kelompok. Dirampunnya pale tu suara. Persen per persentase, iya. Dirampun na mane dipake pira persen. Pira suara nala te misa anu, misa kelompok. Iya to jo benena pabassang, iya manna nala suara, iya to nomor 1 to. Iya to karua rokkona to, tae' bang suarana. Sia to, tae' nalambi' 100, sia to 1.000. Oh. Ah, bentar dulu, langsung motor, ya. 5.000 suara bisa na, bisa kursi. Kurang baik, so, menurut itu. Woi, Palembang.